מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף כט, עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף כט, עמוד א'. תנא אהבה בריה דרבי זירא, כל הברכות כולן אף על פי שיצא מוציא. ווען ס'קומט צו א ברכת המצוה, אפילו איך אליינס האב שוין יוצא געווען, קען איך נאך אלץ מוציא זיין מיין חבר מיט די ברכה. דאס הייסט לאמיר זאגן, מצוות לולב. איך אליין האב שוין געשאקלט לולב, נאר וואס מיין חבר דארף שאקלן, און ער וויל איך זאל אים מוציא זיין. קען איך גיין מאכן די ברכה נאכאמאל פאר יענעם, און יענער קען אזוי גיין שאקלן לולב. דאס הייסט כ'קען יענעם מוציא זיין מיטן ברכה, אפילו איך אליינס האב שוין יוצא געווען. חוץ מברכת הלחם וברכת היין. חוץ פון ברכת הלחם אדער ברכת היין, דאס הייסט ברכת נהנין, א זאך די ברכה וואס איך מאך פאר דעם וואס איך האב הנאה דערויף, איז קען איך נישט גיין מאכן א ברכה פאר יענעם, דו וועסט עסן א שטיקל ברויט, דו גיי זאגן המוציא פאר מיך. איך קען נישט זאגן המוציא פאר דיך, טאמער איך אליינס האב שוין געגעסן ברויט. אז איך גיי עסן ברויט אליינס, איך דארף אויך עסן, איך דארף אויך מאכן די ברכה, און פאר דעם ווילסטו הערן מיין ברכה, מיט דעם קען איך דיך מוציא זיין. אבער א זאך וואס איך האב שוין הנאה געהאט, איך דארף עס נישט טון יעצט, איך גיי עס נישט טון, נאר דו ווילסט הנאה האבן, ווילסטו איך זאל מאכן א ברכה פאר דיך, דאס גייט נישט. דאס זאגט ער, חוץ מברכת הלחם וברכת היין, שאם לא יצא מוציא, אויב אליינס איך האב נאכנישט יוצא געווען, דאס הייסט איך וויל גיין טרינקען א גלעזל וויין, איך וויל עסן א שטיקל ברויט, און יענער בעט מיך אויפן זעלבן צייט זיי מיך מוציא, דאס קען איך טון. אבער ואם יצא, אויב איך אליינס האב שוין יוצא געווען, אינו מוציא, קען איך דיך נישט גיין מוציא זיין. בעי רבא, פרעגט רבא אזא שאלה, ברכת הלחם של מצה וברכת היין של קידוש היום מהו? וואס וועט זיין די הלכה לגבי ברכת הלחם ביי מצות? דאס הייסט, איך שטיי ביי די סדר נאכט, און מיין חבר דארף מאכן המוציא, איך דארף אים מוציא זיין מיט די מצוה פון המוציא. יעצט די פראבלעם איז דא אביסל אנדערש, דא איז נישט סתם א שטיקל חלה אדער א שטיקל מצה וואס יענער וויל עסן, די ברכה דא וואס ער מאכט המוציא איז דאך פון איין זייט א חיוב, ער מוז גיין עסן מצות ליל הסדר, אדער ברכת היין של קידוש היום, אדער לגבי קידוש, ער מוז דאך מאכן א גפן, נישט ווייל ער וויל מאכן א גפן, נישט ווייל ער וויל טרינקען פשוט א גלעזל וויין, ער דארף מאכן א גפן ווייל ער דארף מאכן קידוש כדי צו קענען עסן. איז די שאלה איז יעצט וועט מיין הגפן, וועט מיין המוציא צו א מצוה, און פאר דעם א מצוה קען איך אים מקיים זיין, קען איך אים גיין מוציא זיין, אדער ניין, למעשה האט ער דאך נאר הנאה דערפון, און לגבי הנאה, איך קען נישט מוציא זיין א צווייטן אויב איך אליינס האב שוין יוצא געווען, טאמער די גאנצע זאך וואס ער טוט איז נאר האבן הנאה, ווי די גמרא שמועסט עס אויס. כיוון דחובה היא מפיק, וויבאלד ס'איז א חובה, איז דאס אזוי ווי לולב וואס יענער מוז מאכן, און אויב אזוי קען איך אים מוציא זיין מיט דעם המוציא, קען איך מאכן פון אים א גפן, ווייל למעשה ער טרינקט עס נישט ווייל ער וויל, ער עסט עס נישט ווייל ער וויל, נאר ער עסט עס און טרינקט עס ווייל ס'איז דא א מצוה, ס'איז דא א חיוב, או דילמא ברכה לאו חובה היא, אדער ניין, די חלק פונעם טרינקן, די חלק פונעם עסן, דו מוזט מאכן הגפן, דו מוזט מאכן עסן מצות, דאס איז דיין מצוה היום. אבער די ברכה איז נאר א וועג צוצוקומען דערצו, און דאס איז דאך ווייטער אן הנאה. און אויב אזוי ווייטער, אויב ס'איז נאר אן הנאה, אויב איך אליינס האב שוין יוצא געווען, קען איך דיך נישט מוציא זיין. איז דאס די שאלה דא יעצט, ווען איך מאך די המוציא פאר יענעם, מאך איך עס אלס דעם חיוב, און אלס חיוב קען איך אים מוציא זיין, אדער ניין, מאך איך עס פאר יענעם ווייל יענער מוז, האט דאך למעשה הנאה נאר דערפון, און אן הנאה, אנע עסן, אנע מאכן א ברכה קען ער דאך נישט עסן, אויב אזוי דאס נאר א טעכנישע חלק ווי צוצוקומען צום המוציא, ס'איז א טעכנישע חלק ווי צוצוקומען צום קידוש, אבער נישט אז דאס איז א חלק פונעם חיוב, און אויב אזוי קען איך נישט מוציא זיין. אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, דאמר רב אשי כי הוינן בי רב פפי, הוה מקדש לן, האט ער געמאכט קידוש פאר אונז, וכי הוו אתי אריסי מדברא, ווען די אריסים זענען געקומען פונעם פעלד, הוה מקדש להו, האט ער נאכאמאל געמאכט קידוש פאר זיי. זעה איך דא הגם ער אליינס האט שוין יוצא געווען, ער אליינס האט שוין געמאכט קידוש, אבער ווען זיינע אריסים זענען אהיימגעקומען פון פעלד, האט ער נאכאמאל געמאכט קידוש פאר זיי. זעה איך אז דער קידוש ווערט אנגערופן א חובה, און דעם הגפן וואס ער מאכט דא נישט אלס מצוה פשוט ווייל ער וויל הנאה האבן און גיין טרינקען דעם גלעזל וויין, נאר דאס איז טאקע א חלק פונעם קידוש, און אז ס'איז א חלק פונעם קידוש, דאס איז א חלק פונעם חוב, קען איך אים מוציא זיין א צווייטן. תנו רבנן, לא יפרוס אדם פרוסה לאורחין, אלא אם כן אוכל עמהן. דער שטייגער אמאל איז געווען אז דו האסט געהאט דיינע געסט, וואס דער בעל הבית האט געטון, האט זיך געזעצט א סעודה מיט זיי, ער האט געמאכט דעם ברכה, און האט אויסגעטיילט פאר יעדעם איינעם א שטיקל ברויט. איז דא זאגט אזוי, לא יפרוס אדם פרוסה לאורחין אלא אם כן אוכל עמהם, אז דו עסט מיט מיט זיי, דעמאלס קענסטו מאכן די ברכה, נעמסט א שטיקל און דו געבסט פאר יעדעם איינעם און דו ביסט מוציא יעדעם איינעם. אבער טאמער דו גייסט נישט מיט עסן. נאר יענעם צו פשוט מוציא זיין יענעם, ווייטער דאס זאל איך נישט טון, ס'איז דאך א ברכת הנהנין, ס'איז נאר א פשוט הנאה וואס יענער גייט דא האבן, ס'איז נישט קיין חיוב, אז איך גיי נישט עסן פאר מיך אליינס, קען איך נישט גיין מוציא זיין א צווייטן. אבל פורס הוא לבניו ולבני ביתו, פאר זיינע קינדער, דארט קען ער עס יא מאכן, כדי לחנכם במצוות, ווייל ער מאכט עס כדי צו מחנך זיין ווי אזוי מען מאכט א ברכה, די וועג וואס מען דארף עסן, די גאנצע אלעס וואס ווי ווען לגבי די סעודה, אלס חינוך האט מען מתיר געווען, אפילו דו באמת גייסט נישט עסן דא קיין המוציא, נאר דו מאכסט עס פאר יענעם פשוט אויסצולערנען, אלס מחנך זיין, דאס מעג איך טון. ובהלל ובמגילה, אף על פי שיצא מוציא. בהלל און מגילה, דארט זאלסטו וויסן, אף על פי דו האסט שוין יא למעשה, אף על פי שיצא, דו האסט שוין יוצא געווען, מוציא. פארוואס? ווייל דאס איז אלעס א חיוב, די הלל איז א חיוב, מגילה איז א חיוב, איז פאר דעם אף על פי דו אליינס האסט שוין יוצא געווען, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, די מינוט ס'איז א זאך וואס איז א חיוב, א חיוב קען איך מאכן פאר יענעם, איך קען מוציא זיין יענעם, אפילו איך אליינס האב שוין יוצא געווען. מיט דעם האבן מיר געענדיגט דעם דריטן פרק, הדרן עלך וראיהי בית דין. זאגט די הייליגע משנה, יום טוב של ראש השנה שחל להיות בשבת, יום טוב פון ראש השנה וואס געפאלט אויף שבת, איז במקדש היו תוקעין, אין בית המקדש אויף שבת האט מען געבלאזן, אבל לא במדינה, אבער אין ירושלים אדער די גבולים, אלעס ארום און ארום, דארט האט מען נישט געבלאזן, ס'איז שבת, שבת בלאזט מען נישט. משחרב בית המקדש, ווען בית המקדש איז חרוב געווארן, התקין רבי יוחנן בן זכאי שיהיו תוקעין בכל מקום שיש בו בית דין. האט ער געמאכט א נייע תקנה, אפילו ס'איז שבת, זאלסטו וויסן יעדע פלאץ וואס האט א בית דין, דארטן דארף מען בלאזן. אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר ניין, נישט דאס איז געווען די תקנה, לא התקין רבי יוחנן בן זכאי אלא ביבנה בלבד. ס'איז נישט געווען אז אין יעדע בית דין, יעדע פלאץ ווי מ'גייט, דארטן זאל בית דין בלאזן אויף שבת. יבנה, דארטן וואו די גרויסע בית דין, די סנהדרין, די פון 71, זענען אראפגעקומען צו יבנה, דארט האט ער געמאכט א תקנה זיי זאלן בלאזן, אבער נישט פאר יעדע בית דין אז יעדע בית דין זאל בלאזן. אמרו לו, זאגן חכמים צו אים, ניין, עס איז נישט אמת וואס דו זאגסט רב אלעזר, אחד יבנה ואחד כל מקום שיש בו בית דין, יבנה, אין יעדע פלאץ וואס האט א בית דין, זאלסטו וויסן האט מען געבלאזן דארטן, און דאס איז געווען א חלק פון די תקנה אז שבת בלאזט מען אויך אינעם בית דין. ועוד זאת היתה ירושלים יתירה על יבנה, און ער גייט יעצט צוריק ווען ס'איז געווען אז די סנהדרין זענען ארויסגעגאנגען, מ'האט זיי פארשיקט פון לשכת הגזית, פאר א שטיק צייט, די בית המקדש נאך געשטאנען, אבער זיי זענען שוין ארויסגעגאנגען פון לשכת הגזית, זענען זענען געווען אין ירושלים. איז זאגט ער ועוד זאת היתה ירושלים יתירה על יבנה, אין יענע צייט, ירושלים איז געווען מער ווי יבנה, די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין וואס די ועוד זאת, כאילו וואס איז עס מער, דאס גייט די גמרא שפעטער רעדן דערפון. זאגט די משנה שכל עיר שהיא רואה, יעדע פלאץ וואס האט געזען ירושלים, ושומעת, וקרובה, ויכולה לבוא, תוקעין האט מען דארטן אויך געבלאזן אויף שבת. דאס הייסט נישט נאר דארט ווי די בית דין איז געווען, נאר אפילו פלעצער ארום און ארום וואס זיי זענען געווען נאנט, זיי האבן געקענט הערן, זיי האבן געקענט זען, די פלעצער זיי האבן אויך געבלאזן שופר אויף שבת. אבער ביבנה לא היו תוקעין אלא בבית דין בלבד. מה שאין כן שפעטער ווען ס'איז געווען אין יבנה, איז נאר בית דין האט געבלאזן און אנדערע האבן נישט געבלאזן. זאגט די גמרא, מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס האסטו יעצט געזאגט אז וואס? אז יום טוב איז ראש השנה שחל להיות בשבת אז במקדש היו תוקעין, אבל לא במדינה. פרעג איך דיר פון ווי ווייסטו דאס אז במדינה האט מען נישט געבלאזן? וואס עפעס? אז אויב מען האט געבלאזן אין ירושלים, אז אויב מען האט געבלאזן אין בית המקדש, פארוואס האט מען נישט געבלאזן אין אנדערע פלעצער אויך אויף שבת? אמר רב לוי בר לחמא אמר רב חמא בר חנינא, כתוב אחד אומר, איך האב דא א פסוק וואס זאגט, שבתון זכרון תרועה. ער רופט עס אן א זכרון תרועה, אז ס'איז שבת איז עס זכרון תרועה. וכתוב אחד אומר, אין א אנדערע פסוק שטייט, יום תרועה יהיה לכם. און לכאורה דאס דאך א סתירה איינס מיטן צווייטן. איז עס נאר א זכרון תרועה, כאילו איך ליין פסוקים כדי צו דערמאנען דעם תרועה, אדער ניין איך בלאז טאקע, יום תרועה יהיה לכם. נאר וואס לא קשיא. נאר וואס די הסבר איז פארוואס איך האב צוויי פסוקים, און לכאורה זעהט עס אויס ווי זיי זענען א סתירה. כאן ביום טוב שחל להיות בשבת, אויב ס'איז א יום טוב שחל להיות בשבת, דעמאלטס די גאנצע זאך איז נאר א זכרון, איך גיי נישט בלאזן, די תורה זאגט מיר אז ס'איז שבתון, איז עס זכרון תרועה. מה שאין כן כאן ביום טוב שחל להיות בחול, אז ס'איז יום טוב שחל להיות בחול, דעמאלטס איז עס טאקע א יום תרועה יהיה לכם, איז עס טאקע א טאג וואס מ'בלאזט. איז פארדעם פרעגסטו מיר פון ווי ווייס איך אז בגבולים בלאז איך נישט? זעסט דאך קלאר ווייל די תורה זאגט מיר אז ס'איז שבת דעמאלטס איז נאר זכרון תרועה א גאנצע יאר, אז ראש השנה פאלט אויף any אנדערע טאג דעמאלטס זאלסטו וויסן איז עס א יום תרועה לכם, מה שאין כן אויב ס'איז שבת דעמאלטס איז עס א זכרון תרועה און נישט קיין טאג וואס מ'בלאזט. אמר רבא, זאגט רבא, אי מדאורייתא היא, במקדש היכי תקינן. איין מינוט, וואס טוט זיך דא? דו זאגסט מיר, דו האסט מיר א פסוק, וואס איך זעה פונעם פסוק אז ס'קומט שבת, מאך נאר זיכער תרועה, גיי נישט בלאזן. איין מינוט, פרעג איך דיך, אויב זאגסטו מיר ס'איז טאקע אזוי, אז איך קען נישט בלאזן אויף שבת, און איך האב א קלארע פסוק דערפאר, במקדש היכי תקינן, וויאזוי קען איך גיין בלאזן אין בית המקדש? ועוד, און נאך מער וועל איך דיר פרעגן, הא לאו מלאכה היא דאיצטריך קלא לאמעוטי, בעצם דאס איז בכלל נישט קיין איסור, די גאנצע בלאזן שופר איז נישט קיין איסור, איז דארף איך האבן א פסוק די תורה זאל מיר זאגן איך טאר נישט טון א זאך וואס איז נישט קיין איסור, קען דאס עפעס זיין? דתנא דבי שמואל, אונז האבן דאך געלערנט ביים שמואל, כל מלאכה, כל מלאכת עבודה לא תעשו, אינעם פסוק שטייט כל מלאכת עבודה לא תעשו, לערן איך פון דעם יצתה תקיעת שופר ורדיית הפת, שהיא חכמה ואינה מלאכה, אז ווען די תורה זאגט מיר, זאלסטו וויסן לגבי יום טוב, כל מלאכת עבודה לא תעשו, טארסט נישט מאכן קיין מלאכות, זאגט מיר די תורה מלאכות טארסט נישט מאכן, אבער שופר בלאזן, דאס איז נישט קיין מלאכה, דאס איז אויסגעשפארט. רדיית הפת, ארויסנעמען דעם ברויט פונעם אויוון, אמאל האבן זיי געהאט דעם אויוון, האט מען נישט געלייגט דעם פת אויפן ערד פונעם אויוון, נאר אויפן וואנט, ס'איז געקלעבט דארטן, מען האט עס געדארפט אראפנעמען. איז אויף דעם זאגט ער דער שהיא חכמה ואינה מלאכה, ס'איז א חכמה, איז נישט קיין מלאכה. און אויב אזוי לכאורה קומט ווייטער צוריק מיין ערשטע קשיא, איך קען נישט זיין די תורה וויל מיר זאגן, זאלסטו וויסן זיכער אין תרועה, שבת, קענסט נישט בלאזן. איין מינוט, שבת קען איך נישט בלאזן אויף א זאך וואס נישט דא קיין איסור? אויף דעם דארף איך האבן די פסוק? די פסוק קומט מיר צו זאגן אזא סארט זאך? אלא אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא מדאורייתא מישרא שרי. ביסט גערעכט. ס'איז טאקע נישט קיין איסור, אזוי מ'זעט פונעם פסוק. ס'איז כל מלאכת עבודה, דאס איז דא א איסור אויף דעם. א זאך וואס נישט קיין מלאכת עבודה, ס'איז א חכמה, אבער נישט קיין מלאכה, דאס קען איך טון אויף שבת. און בעצם מדאורייתא שבת קענסטו גיין בלאזן, ס'איז נישט דא קיין שום איסור אין דעם. ורבנן הוא דגזור ביה און די רבנן האבן געמאכט א גזירה, כדרבה. דאמר רבה, הכל חייבין בתקיעת שופר, בעצם יעדער איינער איז מחיוב צו הערן שופר, ואין הכל בקיאים בתקיעת שופר, אבער נישט יעדער איינער איז א בקי אין תקיעת שופר, און וויבאלד נישט יעדער איינער איז א בקי בתקיעת שופר, שבת האט מען גע'אסר'ט. וואס איז די פראבלעם? ווייל גזירה שמא יטלנו בידו וילך אצל הבקי ללמוד ויעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. וואס די חמורה איז, אז דער מענטש, ער ווייסט ער האט א חיוב צו גיין בלאזן יעצט, ס'איז שבת, זאגט ער ווייסט וואס, כ'וועל גיין צו מיין רעבן, איך וועל אים גיין אויסלערנען דארטן, ער זאל מיר גיין אויסלערנען. יעצט ויעבירנו ד' אמות ברשות הרבים, יעצט גיי איך דאך, און איך וועל גיין אויפן גאס, און איך וועל עובר זיין איסור דאורייתא. און וויבאלד כ'האב מורא דאס עובר זיין איסור דאורייתא, אויב אזוי זאג איך דיר איין מינוט, קומט שבת, גיי מיר נישט בלאזן מיטן שופר, ווייל דו וועסט נאך צוקומען צו איסור דאורייתא. איי פרעגסט איין מינוט, די שופר איז דאך אויך א דאורייתא, און דאס א איסור דאורייתא איז וועגן רבה, וועגן די וועגן דעם וואס דו האסט מורא אז יענער וועט עס אפשר נעמען אויפן גאס, וועגן דעם stop איך די גאנצע תקיעת שופר? נאר די ראשונים זענען מסביר, וויבאלד די גאנצע צייטן די די לוח איז דאך בעצם געווען אביסל מסופק, דו זעסט דאך אין חוץ לארץ האט מען געהאלטן 2 טעג, איז אויב אזוי קומט אויס אז די גאנצע זאך איז שוין א שוואכע זאך. וואלט איך געוואוסט פונקטליך, דעמאלטס ווייס איך, אה, היינט איז זיכער ראש השנה, אויב אזוי, פיין, מוז איך גיין בלאזן, האב איך א דאורייתא. אבער די מינוט וואס מיין גאנצע ראש השנה איז א שטיקל אויף א הינקעדיגע פיס, אויב אזוי קומט רבה און זאגט רבה, איין מינוט, אז דיין ראש השנה איז שוין אויף א הינקעדיגע פיס אביסל, און דו האסט א פראבלעם אז אפשר וועסטו עובר זיין איסור דאורייתא, אויב אזוי זאג איך דיר ווייסט וואס, לאמיר מבטל זיין תקיעת שופר פון שבת, עס עס מאכן מארגן, מארגן עסטו הערן דיין תקיעה. איז פאר דעם זאגט רבה, וויבאלד כ'האב מורא דו וועסט צוקומען צו איסור דאורייתא, אז דו וועסט טראגן א שופר ד' אמות ברשות הרבים, פאר דעם זאג איך דיר ווייסט וואס, זיי מבטל דעם שופר, און ענדערשער גיי נישט בלאזן שופר. והיינו טעמא דלולב, והיינו טעמא דמגילה. אבער באמת, אזוי האבן שוין געשמועסט, איז דא אן איסור מדאורייתא? מדאורייתא קען איך נישט בלאזן? ניין, אוודאי מדאורייתא מעג איך בלאזן, ווייל ס'איז חכמה, ס'איז נישט קיין מלאכה, נאר וואס, וויבאלד איך האב מורא אלס גזירה דרבה, פאר דעם בית המקדש, דארט איז נישט דא דעם פראבלעם, פאר דעם היו תוקעין, מה שאין כן דרויסן פון בית המקדש, איך האב מורא אז די השם וועט לערנען און איך וועל עובר זיין איסור דאורייתא, פאר דעם גייט מען נישט בלאזן קיין שופר אויף שבת. געשטאנען די משנה, משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי. די גמרא דערציילט אביסל די history וואס איז געווען דארטן, די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, וויאזוי האט עס געארבעט. זאגט די גמרא, תנו רבנן, פעם אחת חל ראש השנה להיות בשבת. ס'איז אמאל געווען אז ווען די סנהדרין איז שוין געווארן פארטריבן, און זענען געווארן פארטריבן צו די שטאט יבנה, איז געווען אמאל די ערשטע מאל וואס איז געשען איז אז ראש השנה איז געפאלן אויף שבת. והיו כל הערים מתכנסים, אלע זענען געקומען צו יבנה, און מען גייט דא הערן דעם תקיעת שופר פונעם בית דין, בית דין איז יעצט אין יבנה, איז לאמיר הערן דעם תקיעה. אמר להם רבי יוחנן בן זכאי לבני בתירא, זאגט רבי יוחנן בן זכאי צו די בני בתירא, זיי זענען געווען די גדולי הדור דארטן, זאגט ער צו זיי, נתקע, ס'איז שבת, די סנהדרין איז דא, גייען מיר יעצט בלאזן? אמרו לו, האבן זיי געזאגט, נידון, איין מינוט, לאמיר דא אויסרעכענען א חשבון, אפשר יא דא די גזירה פון רבי דא, אפשר האב איך מורא מ'וועט נעמען די אלע רשות הרבים, אפשר זאל מען טאקע נישט בלאזן דא, כ'ווייס נישט, לאמיר דא אריינקלערן. אמר להם, זאגט רבי יוחנן בן זכאי, ניין, לאמיר מאכן אנדערש, נתקע, ערשט לאמיר בלאזן, ואחר כך נידון, און שפעטער לאמיר אריינקלערן, ס'וועט דא זיין א פראבלעם, קען דא ארויסקומען א מכשול דורך דעם וואס מ'גייט דא אין די future גייט מען בלאזן. לאחר שתקעו, נאכדעם וואס מ'האט שוין געבלאזן, אמרו לו, זאגן זיי די בני בתירא צו רבי יוחנן בן זכאי, נידון, נו, מ'האט שוין געבלאזן, יעצט לאמיר גיין, לאמיר גיין קלערן, לאמיר זען וואס וועט זיין מיט די future, קען מען טאקע לאזן יעדן בלאזן, האב איך מורא דא די פראבלעם פון רבי. אמר להם, האט ער געזאגט צו זיי, כבר נשמע קרן ביבנה, ואין משיבין לאחר מעשה. ניין, מ'האט שוין געבלאזן, שוין ארויסגעקומען די קול, יעדער איינער ווייסט אז אין יבנה האט מען שוין געבלאזן, אויב אזוי לאמיר לאזן די תקנה אז עס קומט מיט יום טוב, אפילו דו ביסט נישט אין בית דין, אפילו, אבער למעשה ביסטו אין יבנה, לאמיר גיין בלאזן, און פארקערט אז אפילו אויף שבת קען מען אויכעט בלאזן. דאס הייסט, דא זע איך פון ווי איז די תקנה געקומען. דאס איז געווען די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, דאס איז געווען זיין כח, וואס ער האט געזאגט, ווייסט וואס, לאמיר בלאזן, שפעטער, ווייל ער האט דאך געוואוסט אז דאס איז זיין געווען זיין מסורה מען זאל בלאזן, שפעטער האט ער געזאגט, ווייסט וואס, נידון, אבער איינמאל האט שוין געבלאזן, אה, יעצט קען מען דאך שוין נישט צוריק ציען, אויב אזוי איז דאס שוין געבליבן די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, אז מען זאל יא בלאזן מיטן שופר אויף שבת.